Шупашкарта Олимп резервӗн иккӗмӗш спорт шкулӗнче роликлӑ йӗлтӗрпе ярӑнма май паракан трасса тӑваҫҫӗ. Унта сӑнав хатӗрӗсем пулаҫҫӗ, ҫула искусствӑллӑ майпа ҫутатаҫҫӗ. Тӑватӑ ҫухрӑма тӑсӑлакан объекта федерацин адреслӑ инвестици программине кӗртме пултараҫҫӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаевпа Раҫҫей Федерацийӗн спорт министрӗ Олег Матыцин хӗллехи спорт центрӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ чухне калаҫрӗҫ. Ку центра 2014-мӗш ҫултах тума пуҫланӑ. Администраци тата хӑна ҫурчӗ пур та ӗнтӗ. Комплекс пӗтӗмӗшле ӗҫлесе кайтӑр тесен йӗлтӗр ҫулӗ кирлӗ. Ку енпе пӗлтӗр ҫӗнӗрен проектпа смета хучӗсем хатӗрленӗ. Вӑл экспертиза тухнӑ, кирлӗ хутсене хатӗрленӗ чухне вырӑн хӑйне евӗрлӗхне те тӗрлӗ шайри ӑмӑртусем ирттерме май пулмаллине те шута илнӗ. Биатлон, йӗлтӗр тупӑшӑвӗ, конькипе ярӑнасси, фристайл – пурне те пӑхса тухнӑ. Кунтах велосипедпа та ҫӳреме пулӗ. Сывлӑх енчен хавшакраххисем те спортпа туслашма пултараҫҫӗ. Ку центр Чӑваш Республикине ҫеҫ мар, ҫӗршыва та кирлӗ. Ҫавна май ятарлӑ йӗлтӗрпе ярӑнмалли трассӑна комплекса хута ярассипе эпир те ҫине тӑрса ӗҫлӗпӗр, терӗ Раҫҫейри спорт министрӗ Олег Матыцин. Ҫавӑн пекех хӑна Чӑваш Енре спорта аталантарассипе нумай ӗҫленине, кӑтартусемпе республика ҫӗршывра малтисен ретӗнче тӑнине палӑртрӗ. 2023-24 ҫулсенчи инвестици программине кӗрсен федерацин хыснинчен укҫа илме те май пур. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дамир Хантимиров, Павел Ритков.